Yo, nhämirri bukmak yolŋu, nhuma ga ŋäma Yolŋu Radio News. Yo, nhämirri bukmak community, dhäwu-dhäwu time limurruŋ dhuwal, dhuwal ŋanapurr ga nhina arts-ŋur. Nhawi Yinin Dhurrkay, Melissa Peter, ga ŋarra Bulkanhawuy, ma. Yo, gäthuwamŋal märr dhu dhäwu ŋäma, ga bewaḻi Gunlom Falls at Kakadu ya dhaŋu, ŋayi-waṯaŋuwuŋ warrawuŋ, Jawoyn people. Gunlom-ma dhaŋu ŋayi-waṯaŋuy warrayu, dhanal ga djälmi dharrarru dharray djinakuya Kakadu with Parks Australia. Dhaŋum nhan yäku joint management. Banha nhan bayiŋ ŋayi-waṯaŋu warra djäma gapmankuḻ. Bilanya bitjuwayiŋ Parks Australia, djinaku ŋirrimawu ŋarakawu, dharraywuŋ ŋuwatjumandawu. Ga nyena ga malthunmi djinakuya rrambaŋiyara. Nhalpiyan nhunupim yaka dhuwan nhäma ga ŋäkul nhunu dhäwu, Bulkanhawuy? Nhawi, nhä walal ga ŋunhi yolŋuny walal galkikum ŋäpakiny walalany dharrayku wäŋaw, wo nhaku? Nhawi walal ga djälthirr walal dhu rrambaŋi djäma ŋunhili area-ŋur, Kakadu, ŋäpaki ga yolŋuy, mak ŋarraku nhe lakaraŋ yirriṉba. Dhuwaniyam nhan yindin marimin bitjuwayiŋ nhäpa dhäwu djinalaŋayam. Nhalpiyan dhanal ŋarru warkthun gapmanthun djinakuya, ga nhalpiyan dhanal ŋarru rakaram ŋirrima-waṯaŋuwu yolŋuwu warrawu. Dhuwali muka ŋayi ga ŋorrany ŋayi ga romdja ŋayi ga ŋorra dhuwalidhi limurruŋgalnydja yolŋuwalnydja. Wiripu limurr dhu dhäwum märram, ŋayi dhu buḻarryun limurruŋgal guyaŋanhawuyu. Ga wiripu limurr dhu dhäwum märram gapmankuŋ, ga limurr dhu yolŋuny walal wäŋa-waṯaŋuny mala märr dhumbal'yun. Yolnha limurr dhu dhipalidhiny märram, yolthu dhu dhiyalidhiny nhakun dhunupayamany limurruŋ marrtji dhäwuny. Beŋurnydja gapmankalnydja. Melissa, nhe ga thinking nhä ŋula, nhe dhu lakaram? Bäyŋu, yaka ŋarra dhiyalidhi nhakun nhawi ga baraŋ ŋarra märr dhumbal'yurr bitjarr. Ŋarra dhu yan ŋaŋ ga buthuru bitjun nhumalaŋ. Yo, yuku yuku, ŋarra muka ga dhuwali märr dhumbal'yun because yindi ŋayi ŋunha dhäwu, bitjarr ŋayi lakaraŋal ŋarritjandhu. Ga ŋunhi muka bili limurr yolŋu walal, wiripu limurr dhu märr dharaŋan gapmanku dhäruk, ga mayali' ŋanyany, ga wiripuny limurr dhu ga baḏak nhakun dhumbal'yun ga dhukarr maḻŋ'maram nhaltjan limurr dhu djäma, ga galkithirr walalaŋgal dhuwalatjandhi. Ŋunhi nhaku walal ga ḻarrum, ga nhaku walal ga djälthirr limurruŋgal yolŋuwal walal dhu nhä maḻŋ'maram, ga nhä walal dhu märram. Yirriṉiṉba, nhe ga ŋula nhä thinking? Dhäwulnha. Dhaŋun nhan next one ma gam'. Dhanaliwayma ŋirrima-waṯaŋum warra. Baḏak dhanal ŋayi ga nhäpa bitjuwayiŋ yän ḏupthunmi. Ga dhunupayuman dhanal Parks Australia-yu warrayu. Guḻku' marimi tourist ga visitors bayiŋ ŋaykam djunamaya Gunlomḻi banha ŋarkula' gayŋa ŋala gätthun murrukay dhuŋgarra-ŋupan. 2019-dhum Parks Australia-yu dhuḻ'yun yuṯa batjiwarr. Bitjuwayiŋ batjiwarr dhuka ya wilanya bala garrwarḻi. Banha balaya ŋarkula'mili ŋirrimaḻi. Ga ŋirrima-waṯaŋu warra bitjan garrun gam', banha dhanal dhaŋu Parks Australia, yaka dhanal malthun bitjuwayiŋ bayikuya romgu, banha nhä nhan dhanal rom nhinathuŋgan yolŋuyu warrayu, ŋirrima-waṯaŋuyu warrayu. Banhalaŋa park-ŋa, wo bayikuya park-ku. Ga bitjan dhanal gam' ŋirrima-waṯaŋu warra garrun, Dhaŋu batjiwarr nhuma ŋarruŋ warkthun. Dhaŋum djunaman nhäpalin, banha ŋala ŋanapiliŋgu gayŋa nhäpa malanynha ŋoya djinalaya ŋanapu bayiŋ ŋamaŋamayin ŋanapiliŋguway malanya rom. Ga galkin dhuwanaya bitjuwayiŋ dhupal galkiwatjnha. Dhänali maḏakarritjin ŋirrimuwaṯaŋuwum bayikuya, dhanaliŋguru batjiwarrgu, ga banha nhä dhanal ŋamaŋamayun Parks Australia-yu. Ga warwuyun bayikuyan banha ŋirrimawun, banha ŋalaŋa dhanal bayiŋ gayŋa gumurr-waythunmi. Nhäwu romgu malanyŋu nyena bitjan. Djunama dhaḻ'yuna dhanal banhaya batjiwarrma. Nhalpiyan nhunupim dhaŋu ŋäkulu nhänhan ŋuwakurru'murru batjiwarrburru dhanal ŋirrimbum dhaŋuya Parks Australia, ga warkthun dhanal dhuwanaya batjiwarr, bitjan yaka dhäŋama ya? Yo. Nhawi ŋayi dhuwali ŋayaŋu-wuththunamirr ŋayi dhuwali dhukarr ŋunhi walal märram, ga marrtji walal walaŋgiyingal walal djälyu, ga dhukarr walal buma. Buma walal ŋulatjandhi dhukarr, ŋunhi ŋayi ga ŋorra ṉuŋgaṯ mala yolŋu walalaŋ. Ŋunhi ŋayi yaka nhakun limurruŋgal ŋayaŋuŋur manymak dhuwalidhi, bukmakkal yolŋuwal. Yaka walal nhäma manymakkum yolŋuny walalany. Ga dhiyakiyidhi romgu balanyaraw malaŋuw. Ŋuli walal dhu going through balanyakurryi malaŋukurr romgurr. Wutthun walal dhu wäŋa limurruŋ, wo dhukarr walal dhu märram buma ŋula nhaku, nhaku walal ga djälthirr. Ŋayi ga rom litjalaŋu yolŋuydja ŋorra, always ŋayi dhu marrtji balanda. Ga nhena elders-gal, senior people-gal, wo wäŋa-waṯaŋuwal. Ga go through, ga ŋayi dhu nhuŋu wäŋa-waṯaŋu yoram, wo yaka'yun. Balanya muka ŋayi dhanal romdja yuku-yuku ga waku. Dhanaliŋ bitjuwayiŋ banha ŋirrimbumam dhanaliŋgu warwun djälyu bitjana nhäpan, nhäpan bitjana warkthun ŋarru yakan makmakthunma romgumi. Yo, barra-barra wurrthuna bitjana yakan makmakthun romgu, yolŋuwnydja rom. Ya witjan. Dhanal ŋayi waṯaŋu warra, wäŋa dhanal, garrunmi dhanal Aboriginal Areas Protection Authority-wur, rakaram dhanal dhuwanaya, warwu dhanaliŋguway. Ga dhanal bewaḻiya Aboriginal Areas Protection Authority-ŋuru warraṯthun dhanal Parks Australia-ny, ga garrunmi dhanal djunama court-lin gutjparrun dhanaliny. Bayikuya malanyŋu banha nhä dhanal ganitjuman rom ŋalmaliŋgu yolŋuwu. Ga bitjan dhanal garrun gam' Parks Australia-yu ganitjuman rom, ga dhaŋum nhan ŋanapu gutjparrunma dhaŋuyam warwu, wo dhuwanayam nhan mä nhan nhäpan bitjanaya murrukayin, djunama court-lin gutjparrun Parks Australia-nham. Ga banhalaŋa court-ŋa Friday, October 8-thu, Parks Australia bitjan garrun gam' yaka dhanal rakaranharami banha dhanal banhaya warkthun, ŋarru dhanal rakaranhamim not guilty. Court-kuḻim dhanal bitjana garrun. Dhaŋu mayali' bitjuwayiŋ banha nhan banhaya dhaŋuya gämurru ŋirrimbum djunaman Supreme Court-lin barkthu bayiŋum djunama dhuŋgarrayu. Bala ŋamaŋamayun dhanalin barkthu Supreme Court-ŋan nhalpiyu barkthu Parks Australia, wo nhä dhanal barrakiny wo djarrpi warkthun bayinyamiyu banha waluyu. Yo, dhuwali ŋayi ga dhukarr ŋorra limurruŋ bukmakku yolŋuw. Balanyakurr romgurr ŋunhi nhuma gan ŋäkul dhäwu. Dhunupakurr dhukarrkurr ŋayi dhu marrtji. Ŋula yolnydja ŋäpa gi djämamirrnydja ḻarrumany ŋula nhakuny. Ŋayi dhu marrtji dhukarrkurr yan dhunupakurr. Bili ŋorra ŋayi marrtji dhuwali limurruŋguny yolŋuwnydja mala, wäŋa mala ṉuŋgaṯ wiripuny. Ŋunhili nhakun limurr dhu ga walal dhu nhäma manymakkum, either wäŋa-waṯaŋuny walalany, Wo yapa-waṯaŋuny, wayirri-waṯaŋuny, djuŋgayisnha mala ŋuruki wäŋaw. Dhuwali ŋayi ga rom ŋorra nhuma marŋgi nhakun limurr bukmak yolŋu walal. Ga dhäwu dhuwali manymak ŋarritjan mirithirr. Ma, yo, thank you. Ga bayiŋuya ḻinygu waluyu banha October 8-thu dhaŋu warra banha yolŋu djäwan, ya dhaŋu bäpurru banha Ŋalawinyŋuru wilak dha Gatharranbuy warra, yaka ŋaya marŋgi. Bäpurru dhanaliŋgu bilanyamiyum waluyu. Ga bäpurru banha bitjuwayiŋ nhäpa yolŋu, ŋaḻapaḻ bilanya worruŋu, wilak rommi, romdhan gayŋan ŋayathan, rakaranŋu nhuŋu dhäwu, Mr. Markham nhan ŋaykaṉam, ga ḏäl nhan banha marimi bitjan yolŋu, ya wilanya leader nhan, ŋurruwarryundami, djinakuya djäwangu yolŋuwu miṯtjiwu. Ga bitjan bili nhan yakan warkthuwan bitjuwayiŋ, ga gumurr-ḏoyꞌyuwan dhanaliŋgu gapmanku, ga galmuwan dhaŋu ŋirrima ŋaraka, dhaŋu Australia-wu Ŋalawinyaŋa, ga dhaŋu Kakadu-ŋa. Ga nhan banha Mr. Markham ŋamaŋamayunmi nhan bitjan gam' last year, 2020-yu, dhaŋuya banha Gunlom nhäpa Falls, ga nhalpiyan nhan banha bitjuwayiŋ bayiŋuya Parks Australia-yu, ga nhä dhanal banha ganitjuman rom. Dhuwan warra banha Aboriginal Areas Protection Authority bitjan gam' garrun, ŋuwakurru nhan banha dhanal gutjparrun dhanaliny Supreme Court-ḻi, ga ŋäku dhanal baḏakthu dhaŋuya dhäwu, yuwalk walꞌŋu gulitj dhäwu, nhalpiyan dhanal banha ŋirrima banhaya nhäma. Ŋarru nhäpa dhäwu nhäwun dhaŋu, ya wilanya waripum warwuŋan dhanaliny banha nhan Mr. Markham, yakan dhanal bitjuwayiŋ nhäma nhanany gayŋawu, ŋäma rirrakay, garrundali, djawarrkthundali, djinaku ŋirrimawu, justice-ku nhanguru yolŋuwu warrawu, ga nhanguru ŋirrimawu, ga nhäwu malanyŋuwu. Banha nhan gayŋan ŋoyan, biyuwakthuwan, ga dhaŋun wala. Yo, manymak dhuwali dhäwu ŋarritjan. Ga bulu nhakun ŋayi ga ŋorra encouragement bukmakku limurruŋ, even limurruŋ, ŋunhi ŋayi ŋuruŋiyidhi wäŋa-waṯaŋuy, yol ŋayi ŋunhi yäku muka? Mr. Markham. Mr. Markham-dhu ŋayi show ŋayi something that ŋayi gan mirithin nhakun dharray wäŋaw ga yolŋuw. Bili ŋayi ŋunhi nhakun waṉanhirrpanawuy ŋaḻapaḻ gan nhinan senior person, ḻinygu nhuma gan ŋäkul dhäwu ŋunhi ŋarritjanguŋ. Ga today dhiyaŋ bala limurr dhu bitjandhi ga nhäma ga ŋuruŋiyi ŋayaŋuny nhina. Ga ḻarrum ga maḻŋ'maram. Nhä ŋayi best way limurruŋ yolŋuw to work with the government ga organisations to meet bukmaknha needs yolŋuny ga balandany limurruŋ. Mä limurr dhu djäma manymakkum yan balanyakurr mala, yindikurr gämurru'kurr mala. Yo. Ga gumurr-ḏoyꞌyunmi rrambaŋi yana yolŋu ga balanda ga rrambaŋi bala ŋarra waŋganymurru batjiwarrmurru. Yaka mayalkthunmi. Yo, thank you. Yo, thank you nhumalaŋgu buthuru-bitjundaw dhambal Yolŋu Radio-ḻi.